Matawasuna tumbisu mahaki program adu pangtholami haibidi makoi annual day tawgadaba program adu pangtholami madigi kalpona mahaki mapala phone tawrei adu mapadana phone pakhale mapala manare baba as ngasi tumbido masak khubaza mani o nangi se hoji phaw haide bai mong ni ne isu matang sa haigi tawmunita ibungo nang sima gigan khibsna bako gyame mam tadi ngasi sune kandani nangna haide bidala turibsi Tanjadra mafam adra tumbilang nami. Tumbila wi mong adu urba matamda kalpo so mahaki phone adu sasa thami. Madiri tumina tholotuna hairale basi kalpo nanga saingona kanam haigani haidene hairodana. As nanga segi performance to yam fazi adu hagi tawni. Adu gata hagi tawrane. Adu wanade tumbi yengo agi sangsar site yakoi baba ne aigi asura anti dune aduga aigi imanaba tatijada ba hom adune. Makoi khatani Tasena have taragadi ID dolphin fish ki mapanda karilibano have sipa kamungamdi. Wafumurta matamda tumbina, Karibano Hutskido. Dolphin fish have Nigatore. Emma, dolphin fish haba. Wafamudra dolphin gas was in Willa Frane. Missing a deer the man the high Hanabane. Wafumurta matamda tumbina. Ado a day so dolphin Yagado. Madrokalpura, young Yagado. Ado I Bavada Hangana one harake. We Bavad Hageva. I don't dare to the Nanka the window down the worry the ball. I babada and stone with the win hydripini. Yanita and stone to hide the minaraki, Madigi Mamani Miri Nutole. Bye. Salasalova in the mini sur to Mutava, Suariva. Madigi to Bisum Pomadragin open up a totally, Madre Calpona. Never Calon say, I and stone hydrum half of the Mok Behovi. Madiri Sonak and the Manda Pomatamda, Papa Masomaka, Suran Tietana. Nanginu Siva the Polodam Labra Hadan Pomatamda, Pondolam Dragon Haraki. Perform the Tarabumatamda, Allo to be the Bidon Harry. I took Hangeva, Nangadunga Mueva, knowing an observable foreign pissing a sigi, Matunsing, do Yemonatro. Ado the Agis and a party, Chiganya Pamanidana, Adunani. Perform the Tarabumatam Somlakanda, Kalposu Ika of Thagatchari. Madik Kalpona, Bua. A quaggy bisasida dolphin Gasibla Pro. An opposite Adunabu dolphin disco in a trone. Other Farid Baba, Nabu, dolphin go over prane. Us. Sangsar Silla missing the Uriba dolphin Dugi. Masing adugo yenaru taragadi aini yengibsana hena bu helamgani matawsana mama take matamda kalpogi mapaga mamaga dolphin fish saladuna dolphin yengubagi drisadu mahakimin mangda sangsangna uba horke mapana re mafam sirle banga phaba singa haibagi matuinati mafam asida karigumba nusinaba nupa amaga nupi amaga piar oiba taragadi makhoi ni se thamusin nusiraba alu taragadi makhoi ani khakta oina dolphin asu ugani haine madigri nowalabo matamda kalposo Dolphin Yanavani Haduna, he ma booked of Rami. He told Padana Kalpoda. Lamong Sibu, Nangi Side Lakani has put some bro, Lakulakane. Lakani Migatrokan, the Duyana hung it up. As Adugi Wabu did not teta. Ado, Atamanga, Targadi, Yamusu Yagani, the Dolphin Lakani Haga and Hive City. Yampak has it. Madiri Kalpoima Madana. I don't walk on that. A question on the Tuna Ratuna Yamus a little Katroke. Madra Mamala Bantana, Yaro Heuko Haduna, Inkitori. Yare, Yawin and Yare had no calponari. Often would Tarbomatam the Mamana Bamana, but when it comes to Nukatrogan, none of the army only into Nakaino. Madik the Mafama Tumbiso, Yam Tuna Chelapi Mong and Mamma Queen over Fangerami. Tumbila Pimong and Urbomatam the Sonak and the Calpodi, allowing them credit about the wiki. Madik Calpona, he wondered when a part that had say, Hi, and why am I going go? Young, I know Nangi Damata and it's little Lerabani, all a castle. Wahom se Hadana, Tumbibu Mana, he ruton lami. Matik the Mapama the labor missing to the he dubo. Ising the intana bedam Makoi Mambo Pirami, Asum Todana he do ising at the interkey. Matik the Makoi so without where Matamaduda, he ruton Latuna Samusum, Makoi so Dolphin Yambalami. Dolphin Yambala Matamadra Mapamadra Parkliba Usia Camerum so, Hividi. Amuk to Utribo Sia Camerum so Makoin of Japang Jeremy. Matik the Makoi so Samutra Maya to the Dolphin Lapanga Jeremy. Asum Sungarapa Matamaduda. He holy Padna, how would the hell say? Tamo Halasra, Dizel say, Yam Yaudre, Yum Pau Hanabi Dizel Katangari, Sidi Hena Tauba Ragadi, a quite how out the Duna, Taubiat and a lake Batari. Mother Calpona, Karagato in Sikatroke, Mother Tumina, Alpo, Man Hisis Tumbaye, no Mamulagi and a Su Yang say, Adugang a Sigi Halasi, thanks to Tantilagli, Mother he holy Padna Haraglivasana, a former Strelly Bangato Batopasing a Sisi or any young allo. I think asking the dream Hana of Tangato in a young little pilot amoy, or from the Tarabama of the Calpona. Pare, also Halase Duigana. Madigiti Halagata women go to the Makoy Hiedo.
dolphin gi maninaduna hi do harakpai mong aduda tumbina kalpoi kudang adu ta pajirami matawuda somna kanda kalpodi swailau bhabi do ki madigni mafam aduda dolphin camrum lakpui mong adu urba matamda yamna haraujaba habi do ki masena talibasi makhoini nuksinabagi pier semlabani haiduna dolphin sing adu khanjaraduna dolphin sing adu makoi marakta lakhibani haiduna movie sigi director na khoida uli madigni makhoisu hero tongladuna samudra mapanda mulalami habidi dolphin pista kalpogi benda sariba yumadura makoi nong khangduna lerami madigdi tumbinare nong chubase phane yanadi ure adubo samudra mapanda chuba nong asigi masagasi yeluba matamdadi puning hukai phajaba habda oi madagal ponare swaidane leriba nga phaba singna sina haine bamdile kai hanari no hanu tumirangi dolphin na ulibase pier wena lakpa mising habidi noksinaba mising ado makoi da kada ulle hadna haine madra thumbisu harap ikarap tawai mawngada uruba matamda kalpona sigi wase koi baban haibe wanida madra thumbina kaino haisibo noi baba su ai mafam ase lai habse khangro madra kalpona madil wena khangkaino ai pusigi maru eba decision khodimak sing ase ai baba ga tanraba matungda aino loi lawai wakadani madra thumbina masi yamna lobo decision oibrane maru eba decision oibrane madra kalpona oidebrane madra gi thumbina nong asisu hangdore ai su satpana phadong male ai chalage mafamadu taraba matamda kalpona aikoda nong asisu le pahabdo oidri adu karigum lang chataragadi puso sop tare madu tambina aidi nong da chot pase yamna pamjai madai de kalpona yum he yobo matamdo aingona bese saroko tambina hoi tharake haidun hare adu ai thin biuro yanida ai than salasu aiga samina siki brane madu tambina aina karigum keram bataragadi langal yenda samudra mayai da satkadrane madai tambina aduga nga phaba haiba warido adu asengmani aduga nakoi babase yamna naibe mini haiduna mafam madri tumbisu nokpe tawduna chinjarami tumbi wafam adu taraba madamda somna kanda kalpodi haraubna loikre mahana mangonda nusi haina phongdu chaki khalubadu tumbi no oina mahakna nusi haiduna phongdu lambai mong aduda haibedi nakoina na mangonda nusi haiduna phongdu lambai mong aduda mahakti haraujabana ngamkai taba haibeda waiki madili numidanda tumbi amusung kalpo waisanai maduda kalpura nang asidi yamna harawa malina madu tumbina kaidoba harawridro koi baba litradi yumda pura festival gani cha manise imana saksang delai aina ai ka delai ado noi baba di kai sakiba office ki thabak ne hadna mali trivendam da sakibani madigi tumbisu mamana kawre hadna phone da thamlami madigi mamana bna kalpoi mala jange kairu mo nang na nawamri nu tawa phone da naptuna leisina madu kalpona tumbi ko bai sanara manida ma ke mapa da me na liti madu mamana bna kainu ne bai mana haridos dangon signal play ni kamai to signal no mayum dalo hai ni kaino madagi kalpo sa magi kala tomna dano khanjare bese mamala bar hai kibase ngaduni hai angaw no pa se di nang song thok samjagre da ko nupi sing ne wa se yamna directly songai hadamni koi thokna na koi ne ne harido na tv phai nango mana dumai nangon hai pun timi madagi kalpo so wafam masi ma ke mapa da hangna phagadra hadna mapai mala talak lame adu mapa da somna kana yu phunda ngaw to ta dana lembai mong aduda mapadu mahaga waisanaba phangkidre madiri kalposo ma tumbigi memda tamna lakhe tumbigi memda midang adu lakho matamadra mahaga se manung sangsiran targa sangkumsira haidana khanduna direge matamada makoi lekai ge huran baduso mafam adu lemai monga mahan uba phangke madigi no padana kalpo nani mafam se kadoriba madrigi di somla kanda yum madra tumbi lebegi monga do no padra so khangladana kalpo ga mahaga nusinari bine habise khangladana nang mahaku lumbala iro hadana ingita harake madigi kalpo to no padu phami dro waisane adu no padu nare kalpo nang musigi matanga se kanamta thaido kono ko haibidi nangi nusida bani pigi memna changa na po hura le habse sa sigri dio se paro adu gane mai memna ang amu pisaluro ai si pudum tholokuni kabir chajana bu huran rega haidane kalpo gi maming ase thumbina mahake phone da kalp haiduna save tawdun thami madudagi kalpo na thumbina phone tawri thumbisu phone da pakali kalpona le hai nang tumabo tumrita sampham bani khailere madro kalpona ai nang ji uning duna dawuni ne madro thumbina ada hojibo kama ya dino ba hayong narsila madro kalpona ai madu ngamaru haba habi hai mong ngai badong moyeba thongla hantoro kaino thongla hantoro bo noi thongla hanto haibni ne madigi di thumbisu yamna pakat pagana maha ke thongla hanto hantoro pamatamda kalpo mafam madro lembai mong da urba matamda somna kanda thumbi di yamna ngak ba habda wale nani mafam se kadoriba nana mafam se lalim se kana gumum ne utar ga na tayam saroi na chakroba chakhagi mi adu si piram ge do buiwani
ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯃꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯣ ꯑꯁ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯄꯤꯔꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯗꯨ ꯆꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯂꯤꯛꯗꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯊꯨꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ ꯀꯥꯈꯠꯆꯔꯛꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯒꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯕꯕꯠ ꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯅꯤ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯅꯣꯏ ꯕꯣꯛꯀꯔꯣ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯂ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯛ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯍꯜꯂꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯃꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯕꯤꯔꯅ ꯄꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯤ ꯇꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯗꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯕꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅꯦ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯃꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯗꯨꯅ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯔꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯒꯦꯗꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯒꯁꯨ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯝꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯠꯇ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯅꯩꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯕꯁꯇꯦꯀꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯎꯅꯔꯨꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯄꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯕꯅꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯇꯨꯝꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯐꯣꯟ ꯐꯪꯉꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯔꯤꯅꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯤꯅꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯔꯤꯅꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯔꯛꯇ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯇꯗꯤ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯔꯤꯅꯨꯅ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ ꯇꯨꯝꯕꯤꯁꯤ ꯗ꯭राꯏꯚꯤꯡꯒꯤ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯇꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯗ꯭राꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯨꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧ ꯍꯥꯏ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ
driver tu mamalo singadana pha thamawi maduragi tumbi so gari namdal thaholaduna kalpo mokhoni lakhi kalpo na tori mong adura somla kanda tumbi di yanda pakat phai do remi asum asum gari du thahodun la halappa matam da lambi aroi matam du yorokpa matam da gari du khamba da khi madiri kalpo na nang iphone pai ke gino ai phone pai de bakari gino ba maduragi di tumbi na re kalpo na iman hai prata da bra kari namana kai heba maduragi di tumbi na kalpa da re kalpo nang ibu ka tholo ai khoi ni se thongna gani hai ba ga salite nang akhoi baba bu khang da tori ni ma ga se mi na ti hingcha bani ai khoi ma so bai le tori bani ma kai tu tok jaba ngamoi ai ma po wa ba ta haning de mafam madura kalpo bu ma na ba lo ba la mi madai de kalpo na re alu dara gani nang masi ko wa pham se ngon han hai ba ya dra na khoi gi na bo ki mem na chalu ba ma da da hai ba ya da bra ba adu ai nak da hai bi dolphin vista la ba ma da te hai ba ya da bra adu nang na masi ko wa pham sing asi khang ba da ga di kari gi mak tano nang na igi nak la ki bidi madura thumbi na re ai nang bu nu si da bidi na te adu bu ai bu ka bi khro madiri kalpo na thumbi da re thumbi asi khoi ba na kai hai khang bra kana gum sagam bu nu si ba ta ra ka di mak phoi gi marakta ayet ba kya manam la ka ni apan ba kya manam la ka ni adu ga kana gum sagam bu ta se nu si ba ta ra ka di ma na ma ki nu si ba se adu ma phong do pa ni ai di ma si gi pal myam se lan ma ngam ngani nang ngam ga dra madru thumbi na kapla dina ai di ngam ba ha dina rakhi wafum mu tar ba madam da kalpo mafam madre hagotun sakhi maduda thumbi na ma ba kaw jera dina kalpo ai bu ngabi ho dina ma na laute dina lewi madri kalpo sathna nang di pon da lai bo che mena duni adu no ma di pon da dum si jakhi ni ha dina ma mafam madre gi sawr dina sakhi somna kanda thumbi kapcha ho bana tana upali khidi somna kanda kalpo so ma na bata tong la dina ma mafam madri sakhi madagi madam khara gi matong da kalpo hi mayum da kalpo hi gi mani edu lalami aduga mani edu gi machan pm sulalami mami na ena kawi mapa na ena gam ha ko na halami mapa na hare ma na mafam se lakhi ba matam do ma ya man angang o khibni hawiti pra la shabi phare yeng do haiduna ma na machan pa do lami ngasai digi nang tabu ma na hang do lebani ne haiduna ma su mafam dri thokhi madagi di ena na mafam du thele ba photo sing do uruba matam da mafam se yam na phaje ai bu koi pam da bu bi haiduna re madro kalpo na hawiti phal ta gani ai khara chili haiduna ma na wal thedo labi somna kandana teresa anti so thumbi ga thenarami kalpo wi mato utula somna kanda teresa anti tu so yema ngamda dana thumbi go na bani madura thumbi da teresa anti na harale base kalpo hawjik thangoi kai ba habi do wore aduga sar sida masana masabu manghan na balambi kyamrum seleiri aduna ayuwadi ma kari gumba na taisa da thabak do kadra habasini ena kizire base madigi enana mafam madri thokra ba mata madura kalpo na pada babana na mahapu mafam se podun la lipse kaino mala mapana ai ka saburi ja benglo adu baba se agi private space ni kari private space kana guest la liba sing asika ningthi jana wai sana gani have su khangde makoi nangi da mata kyam khale have nang khangdabra angao bu masru sadun lere yaro tholo madi somna kanda thumbi su ma ke ba boga do video calling tawdra wai sana rami somna kanda na asura anti eduna mo kalpo bu themi na bohandarami nongodi kalpo masong ena makoi koi bala pho mata madada tanja chana mapha madada thumbi su gai dong no lalami kalpo na mapha madada nu bi maga lemi na du lebi mong du urpa matamda maakti sawning ba phawme ma ke thamoida kalpo bu sunu hi jari bani aduga atopa na bi maga kalpo ga lemi naram bagi mong du zeruba matamda maakti yam sawmaladuna ma gari du kum tharake ma lo baba changatuna kalpo nang mapha masir ka deno hogolo age thabam chasala ka chattuiba nang na pai ma ta chase ka do ga satriga mudra enana asinu pi sina kanano madura thumbina tumile yu hadan haraki man tumile yu haidara ga somna kanda enadi inista khangba amasong mafam adur lonare balona se khangdabani na tumbina harak libedo kaino hapsi ma gyan tadi kaino haidu bahadina mahana hangi madigi kalpona tumbi ma sai kajine kaino kajine bugaino haidra ma tumina lekhi gyan taraktuna madigi tumbi su harap ikarap tarami madigi enana kaino sur toisibo madigi kalpona enada inistare ena ma sai maromne kidang emergency malaire nang ai manap sina yumno thenjaram sani ai chalamage madigi kalpo sung thambi mapauna balalame mapa sumha ke gari du semna leramli madigi kalpo borba matamda ai nang na karamta da kemta hamde to kulis chali sir kamai teba aduga masigi nu pisna nang khana banu pidro adu borokani hafta ragadi hana ngon harap uyadro mada kalpona khangni reba tanjam cha chadre madigi asura anti bu ko thogla duna tumbi go na halame haima magti masaya na fazaina law sanga silaw haiduna asura anti masung kalpo mapana tumbi bu makoi gi mong adro pusalame siapu amusung
ꯊꯨꯝꯕꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯒ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯄꯥꯁꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯁꯦꯇꯜ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯖꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯐꯤ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯃꯊꯥ ꯈꯔ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯁꯟꯅꯩꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯔꯣꯞꯇ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯐꯣꯔꯦꯅꯔꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯈꯝꯕꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯛꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯣꯔꯦꯅꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯍꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯦꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅꯖꯔꯗꯨꯅ ꯐꯨꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯦꯡꯖꯔꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯕꯤꯆ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒ ꯀꯣꯏ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯔꯤꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯔꯤꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯂꯄꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯕꯤꯆ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯆꯦ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯍꯔꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯤꯔꯥ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯔꯤꯅꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯣꯛꯆꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯔꯤꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯕꯤꯆ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯊꯨꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯁꯨꯅ ꯃꯦꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯜꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯐ꯭ꯔꯦꯡꯀꯣꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯨꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯐ꯭ꯔꯦꯡꯀꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯜꯄꯣꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯊꯨꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯗꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯄꯣꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯄꯣꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯣꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯗꯤ ꯑꯪꯀꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯁꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯈꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯗꯦꯕꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐ꯭ꯔꯦꯗꯤ ꯑꯪꯀꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯦꯇ꯭ꯔꯦꯛꯁꯟ ꯎꯅꯁ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯟꯐꯦꯆꯨꯌꯦꯁꯟ ꯏꯁꯀ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯚ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤꯗꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯏꯕꯥꯗꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯁꯤꯞ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯖꯨꯅꯨꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯦꯗꯅꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯦꯠ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯦꯗꯤ ꯑꯪꯀꯜꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯛꯆꯅꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯟꯕ ꯂꯥꯏꯠ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯤꯔꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯤꯡꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ
pai akhoi tourism ki business se to asida atopa settle to ba thaba ma thirasi madiri kalpo da thomina phone tawre mother phone pakal ba mathang da kalpona ima no se bi bro sai de da madiri kalpona nang ne irap pameng adoi thire phange ma kamai phange no haidun hangai madura kalpona phangi ni kaino kal faiduna iri bana tro haibidi heart haibana tro tanja da tumbi ki uchega da mangona ko pagi ma taw da kanalom lai kalpo ai phone tham lage mal tholtuna ma ge kal sang po matam da mafam da mapa le tro le mi adu mapa na kanalom ni be ma nana wa sanai do ba masana pi yam pakana baba marum ne ba piro phone de yenge masana pi yana pakalemi madig de mapa na phone to piro da na madig de mapa na phone ge call history to check da we kaliba kaino sibo kalba se nang namana bi ming se kalba hasro okum bi yadro aduga kalphai se ki athati nang chu kham gani dana khang dabra ne madra masana pisu makong lom dana khang de duna hajarakhe adu mapa do phone pai dana barum da changami amazon toilet da phone thadara duna flash sok tholami tanja dru mama changi kadori bema madra mapa thole o naksle nang chu kham gani na nang ina ma di masi athra ji phajan kham gani ma su mama thaktu pa ga yam koira mani ayo nasana pita kalba se athra kaino nang na mong da samai na mun na yeng du le se masi experience ti nang won su phanai mla ni tasin na mu khang da bra ne nang nasana pi se kalb ka athra se khang de am ta hayo ofum se hadra ma na mama da ko pa na tha ga tawi ma da masana pi chang helak tu na khami baba ai to ga ima la phu na bo khonai se ga kino ima maran sunatna ai ran le ibe ma anto sungwa han toy ai ima la khu tha loi ima la su tumi le yu yare nang won amu han na ma na he doctor to se ai to hola roi wafam se haram dana mapa da sama fam da ke thamak thokhe adugo ma ke kali to thodok na sakhi mato du somla kana mama tare pakapana lore mapa sina kari daro kani handuna ma khanja duna leibana tana upai leramde mama duna yana pakala duna kabla duna tumi dare tumi dana to kaino ma amu halak tana fam masira lan ta batare ima yare khang ya ba kha bani amu hale makha tana khoi ma ke torture singa se khang no leiba ngam la roi madiri tumi so tholok tana ma na kalpo da fan tawi aham phone to poma tamne kalpo phone parak kide madigi kalpo phone parak tuna tumbi ke dawra heduna kalpona tumbi dangi tumbi nare kalpo nang hojim makhoi yum dala kadamni aduga aibo mafam sire pudna jakadamni ayum ma se leiba songa ngamaroi aduga dawra tumbi ai leiba ngamaroi de ngamaroi karigum baina makha thana mafam sire som layu hai taragadi ai thanda si jagani pare ai lage adu lokoi babadi koi baba sikre na la kaira la oyara hoi lage karigum nang mafam sire la ta pata kadile ai thanda karai drum chakho ju chakhani madig kalpo so matha sabe maladuna ma ke gari du thoduna tumbi mayum tamla lakhe madig tu bisu chang tara ma ke ma bhimaru singa de pek tawe madama manare kaile be manambo madig no pa du ga mari khode ma loina kathalani haiduna ngon hai ke badai mal tumbi ne yana saudana hele aina hoje kalpo da wai chane kheba du maina nang na baba ga wai chana ram batar gadi aina ngasi yum thadok tu chat pe ki tanja se la loi da bani nang ni la thong la yam na jedi aduga ai phosi chup mafam asida aki tu junga loina le himba pamde maram asna yum thadok tu chala bani haiduna ma mafam du tholakhe madigli mafam du kalpo ga thodro la lemi tumbi ga ri du tongi asum thok pa matam da kalpo na tumbi kado bai roge ngod am ta de haiduna madigli tumbi su kapna wakhala malai aduga ma na kalpo da ai ima ma than do hom duna ai la pya roi ima do kari gum baba ga thena patara ga di ima do na li cha roi akho yum da haladuna chalasi haiduna rakhe asum to duna gari do kalpo na tumbi ga wai chana duna la pam matam da sangom yom ba pa ma gari imla thom thalame tumbi yana pakke madig de kalpo su kum tharak duna kado bai roge haduna yeng ga haduna ma su kum tharak pa matam da mafam madra mama thakki matam da cinema hall da phunakhi bagunda singa da so gari thonu lalami makoi na mafam madra la pam matam da kalpo bu urba matam da makoi de tanja ma phangle haidra khanjarame asum to dana makoi kalpo de etek da bahorki sangom yom nu paduna nakoi na mongona foi sagai kino wari se ga mahaka gi matang dali nakoi ni opsli sagai kino madurigli kalpona ngasi matang sam ta diro samyo haidra haraki adubo makoi de hanbale khide kalpo da sametek tarokhe kalpo bu phu bahorki madurigi di gari manung da tumbi phamna lebi mong da urba matam da guna ma tumbi malak da changai tumbi malak da chawai ma do urba matam da kalpona makoi bu phu bahorki madigi di phiba ma se bera kare haiduna kalpona tumbi bu mafam madurigi puthokuna mafam maduri khongla sela pa horki asum selapo matam da makoi railway track horki railway track du lapo matam da makoi railway track du lan thokuna habili lan thokuna selapo matam da train ba lak tuna makoi bu guna singa du ri chen ki bai tanjam pirami train aduna sakraba matung da mafam da kalpo imamana singa du so
Qalpoga lepnu lerembe moonga ma uba fangke matodu urba matamda makoi so phunaraga hadun chenchela matamda local police na makoi phardana local thamlame nongalpa matamda thumbigi ma paso police station da laglame tasin have targadi police station asige circle inspector se thumbigi ma pase oidor leme amso ma gase khwali sathiba khwali phataba police am oidor lemli mafam madu lakpa matamda ma kine pm song masana pitu so police station da lembe moonga du urba matamda ma yamna sawami madagidi somlakanda thumbigi ma malu su yam kijarami amso thumbisu pakatmana leremli thumbigi ma pana mafam madu lakpada mahake junior inspector dona harakli basna ngarang numida makoi se mafam amada khana chane dona lemle aduka nasana pisu yarome ai nangi nasana pisi salo haduna haibani adubo mahakti makoi adumak leini haiduna chakri tokno lere maramaduna aina adongi ne pm sang adong mafam sira kowani makoi se dolphin whisky no pamsa singaduni Qalpogi mapana de mafam adura lagliba kunda singadu makoi se yam kan fataba ngadi natida mamang thakta khara nuai laduba lekibaduna makoi su sum khana chaina ba tawjari bani waling piraga dum thadok pirosa ai kham tagadi wasa soyam yawrom moidabni madigi thumigi mapana Qalpogi mapadra khalenga duna oi nanagana sar ai maki mapani haduna Qalpolom chalami madigi thumigi mapaso maki session manung da jangke somna kadana gunda sing adugi mamadana makoi sidi thadokbu makoi ba thadoknaba makoi damata kananta leiti haidana maman haipoi matawduda maduna nupadana hairali fasana nala dumai haidu kaigino ai sa thokbu yingjage yum cha tui mohota ai jail leibla behla fai madigi mafam adu leiba lady officer dana hai tumileo wayam nga gadile nakalaw thata chani somna kadana mamadana ai police station kya marumda mahapu koiti thibada yanma wajare haiduna hairake madigi Qalpogi mapadu mafam adu leiba officer amna koksalami madigi Qalpogi mapana sangpa matamda thumbida bema kamda khanganuda ai phanaba loinsin ga haduna ma malung changke Qalpogi mapana malung changtuna thumbigi mapada sa si matang se yana yana bador siba wafam tutaba matamda somna kanda thumbigi mapana Qalpogi mapadu phuba horke makhol du mapana phawta ke madodu somna kanda Qalpogi mapadale idi kairabani adubu maha kamta haja tawjaba ngamkide masanupa suma pani tarame thumbina suma pani tajarami amasung yamna kijarami madigi thumbigi mapana hele nang le masi matang solution na jaga hajuba nang bujaslo aduga nangi na chanu phasana karigumba aigi chanu pige malakta hek lak lamba ba amasung college he uraba nang amasung na chanu pase natai charoi jelo le lamchan dra phugani nang de duguma thokta singa do foreigner singa do tawbe adubo aingon amasung aigi chanu pidale aduna tobu yaroi karigumba nang na suna amu hana toba tarakadi nangbo aina hatkani na chanu pasi su aina hatkani chalo chalo mapan chalo wafam si har ko matamda somna kan thumbidi kapse bana tro pale kide mahaladi mahaki mapa mangla mahal nusi jaribya no padugi mapadu phurapoi matawdra mahak topam lapang khangjita bhaibe dogre ke maparu tholotuna kaimda thokta basaraduna man hare nakoina dam ki to kaigino nakoi loina yum chapya ganida kaimda khalluno Qalpo kapse bana tro pale kide thumbisu kapse rami madudagi mapana chalo chalo nakoi loina yum chalo aduga ibema nangsi yum chalo wafam malu taraba matamda Qalpogi mapai makole do pajaraduna thumbina okhongge kapcherame matawdu uruba matamda Qalpogi mapagi mamitagi sumabi ororo tarake amasong hare kaigno na khoina asuk chamja khrabi anga se baka phalisibo matawdu da Qalpo so kapcherame mama na basenga so kapcherame amasong somla kanda thumbigi mama duli to phonla phangkhang da bhaib do ke thumbi su kapseba na tro pale khide madagi mathangi rumita rilu su Qalpogi memda lalame amasong hare makoi mama pana thumbigi transfer certificate thokre aduga makoi se mafam asi thok chalani hai mafam lu taraba matamda Qalpogi yan sautun hogale ka chalino mafam lu saketa bole nang mafam du chalaga muwa se kahel ge haru pro amusu police na phang ge haru braba madigi makoi mani tere satna hare saipo masi mata se khar lu na thokani aisu aigi collection adu goi sanaba matamda masigi sepudin hariba no pase khwadi mathong sadaba police officer amani masi case se akhuna nithina yenga paida bayaroi masi yamna karap oiba officer amani aduga mahaki political connection camera sulairi namu tv ki pawam te yeng de bro kasagori encounter ka du tatro mase punishment pibagi mafam masira transfer pirak libni madasya puna hale masi political approach tok taragadi masi case se solve to bayagadro madu mata du yadok te mandi da haiduna tirisana hare adu nangi na chanu pcc li do Thailand le benatro aduga Thailand nadi visa on arrival havli hek lakpa visa pi benatra adu regadi makoi ni se khoina Thailand da dokhrajro mafam ru taraba matamna Qalpona su hoi haidun hare adigi tirisana hare makoi ni se mafam adu le kitar kadi sepudin na makoi da kan to bangamoi madigi rinu na hare
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯁꯄꯣꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯁꯥꯔꯄꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯌꯧ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯃꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯚꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯅꯪ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯧꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯔꯤꯅꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯏꯝꯕꯇꯣꯔꯗꯒꯤ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯀꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯣꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯟ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯗꯣꯜꯐꯤꯟ ꯕꯤꯆꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯕꯨ ꯐꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯗ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯃꯒ꯭ꯂꯤꯡ ꯇꯧꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯐꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯣꯏꯝꯕꯇꯣꯔꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯂꯣꯟꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯅꯦ ꯐꯥꯕꯨꯗꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯐꯥꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯆꯩ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯕꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯜꯂ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯒꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯟꯗꯔꯋꯦꯌꯔ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯅꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯤꯅꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯤꯅꯨ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯐꯨꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯔꯤꯅꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯖꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯕꯕꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯨꯗꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯔꯣꯏ ꯇꯤꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥꯒꯤ ꯀꯂꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯦꯟꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗ ꯁꯦꯐꯨꯗꯤꯟꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯑꯦꯂꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯁꯄꯦꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯔꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯦꯐꯨꯗꯤꯟꯅꯤ ꯆꯥ ꯊꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯕꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ
Madi Mapane. Count Rin Hositi, Kona my right as Rajani. Hositi Kona Oina Makoibo. Marale had no the big have a Tatokabram with Tabakale. Other you say he is Suyano Kuirabasina Koi, Nama, Sung Namai, Marimata Singna, Ivo. Mihar Pani had a Badram Doguna Lakibani. Other young city called Harris Taradana. Mother Masana Pisu Kaplatana. Baba, San Biduna, Makoi Tatopio. Mother Mapadri and the Karina Donari. Kangdini, Kona Makoibu, Kariraita Duribano. Ado Kona Makoisi Marality had not had a Pataragosu, Kana Kangi. Exceeding the Siram Basukana Kangi. Ado Maduida, the Enapurico. Ayer, Jungle Tumuro. Aduga Makoi Jelagi, Naturokani have city 80 Hasbut Hazatre. Malidi Tumbiso Panitraduna. Nanga Samana Makoibo Tadokani. Karibanam Zabdo. Wapum Sahandra Tumbi, Mapamadri Kapakapatan Chaki. Madidi, Somakana Tumbiso, Karito Gudun had a house of Mahakadr Chanki, Somakana. Kota, Siapum Sumakoi, Kiratugo Shanarami. What is white over Sefodin Heaven of Wasina? Muiki Amarumbo, Awapa Cameron Piramani, Adogomasi, Wapamasi, Magistrate Masamon Sukangi. Maramaduna Masi cases Aram have somehow Masamon Kanganida, a queen of Namita cases. Madidi, Tumbisu, Kalpota Fontore, Masu Huma Urota Dona, Kalpota Fontor Kevini, Madura, Tumbi, Gadore, Kamatori, Madura Tumbina, Kalpo. None no idea. Madura Kalpo Suyana Pakana, no I know it, came to listen. I could see am to a bell Pangani Tolani, Masidi problem of the Torida. I see my from Tolani, case a Situaramani, Madidi Tumbina, Makoi Nango, Yamtina Opera, Yamtina Pubra, Kalan Hanuni, Pudida. Akuba Bamsung Teresanti Suma Pumps later, no Pakakano. Ado, Bavadi Suto Natro, Madro Kalpona, Kasutopti, some like on the Tumbidi, Mapi or Tazari, Madidi Tumbinare, Punamase, I have to take it to Pongatani, Madro Kalpona. Kayo nang aido, naging nararamtaliti na kino. Ase Roy na Farnise, no came the Kanganose, Wapamutaro Madam the Somlaka Tumbisu Kaplatuna, came to Paru Hadunaraki, Mahana Kanjari Mapana, Kalposi Karigumaji, Little Kotaragaso, Exizil Lamada, Hadukani Hadun Hakiba Wapamaduni, Madigi Tumbinari, Aquini said, Gadum the Tunga Roy. Madigi Tumbina Kalpoda, I'm sorry Hadun Haraki. Somlakandana, Kalpona Mahana sorry Isaac Haduna, Kayunang to Hadun Haraki. Wafamado Haramdana, Tumbi Lectaki, Somakanda Kalpodi, Tumbi Bukojo, Palerandi, Adugo, Somakanda Tumbidi, Maki Makutki, Nabsatu Kaktaladuna, Mapamabdula, Society of Bahona Jerambani, Amasung Society of K. Karigumba Tumbi Sina, Hingu Levataragali Mapana, Kalpo was so in high Kakani Kaladuna, Karigumba, Mark Sivataragadi Kalpo, Hinjasan Wadana, Mahana Sumato Kivani, Tumbi Kanum Tok have the Kalpo Kanki, Maramadra Mark of Savanatro Palikide. Madagidi, Equina Mokis in the Super Fangi. Mokta Somakanda Kalpo, Gianta Dratuna Mangno Lipton Lady, Mapal Sumapamadra Mangduna the Muglay. Tumbigi, a Sivak Changa to Putorake, a Sivak Changa to Putorakomatamda, Kalpona Sivak Changa to Yankide, Madagidi body to Putorakomatamda. Body a say, Otapalam Pursra Hadun Harki, Adabo, Mamaduna Yakide. I get some PCG Lumsichana missing a cinema Pamaster Loyalay. Maramadra. Mapamasi oina Mahaki, Leron Sangadam Hadun Haraki. Mother Mapadana, Sodana Nangani do Kaino Hadun Hapomatamda. Sodana, I shan't be a pamba wisa to Tongalibani. I shan't be same Mapamasi Pungali Hadra, Mamadun Haraki. Somakana Mapada so, Mahal Toruri Batavagata, Mahak, Matanda Kaisharaduna, Mamaga Michana Pangam Kide. Masana Pidu dead body do Porotuna, Pazana Pumamda Matamatuda, Nitijana Iruza Maitaja to Pirami, Iruza Pagima Samado. Kalpona Lepton Lady Bazagadra Machumalu Tarakuna, Makoi Nigi, Nushina Baru Tuna by the way K. Mamaki Matamda Kalpoga and a Kidava, Gunasing into some Pamadulaki. Kadore Hadana, Mokwin Hapomatamda, Akwe Kanabado, mind to be the city, Wapams had an old Pomatamda. Kainana Noidana, Namai do Kaito, some slow at Makwiso Ponachangaki. Tumbigi Asiva Hachanga to Potoropomatamda, Kalpo, Baba Changaki, Amusung. Tumbigi Asiva Hachang Puribadola and the Porduna. Mark and Marimba the Haradra Pama to the Gilaki. Like I had to let him missing under so, Kalpo Musung, Tumbigi Matana, Kanganina, Makosuyana, no idea the Bible to a key. Tumbigi, Kuwado, Kalpogi, Mayum Powder Lalami, Tomlakana Padana de Tumbigi, Dolai Pudula, Kadahidro Kanjarubani, Adabo, Kuwano Pudula Mong, the Urbamatamda, Market Hamoy the Sukai Bible to a key. Madigi Surantina, Sapodare, Sapoyong. A quick restoration Nasida, me Makal Camerum, Lam Diglai, Adugala Pomatam, the Queen and Tijan and Makoi Sepataway.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯞꯆꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯊꯨꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯟꯈꯤ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯁꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯁꯤꯊ ꯀꯞꯆꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯗꯒꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯔꯃꯤꯁꯟ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯣꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯑꯟꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯑꯟꯇꯤꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯑꯟꯇꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯩ ꯄꯣꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯑꯟꯇꯤꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩꯀꯩ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯑꯟꯇꯤꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯗ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯄꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯁꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟ ꯆꯠꯀꯅꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕ ꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯎꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯛꯀꯦꯟ ꯀꯦꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯔ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ 2-3ꯗ ꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥꯁꯨ ꯀꯞꯆꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥꯁꯨ ꯀꯞꯆꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯁꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯊꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯈꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯨꯝꯕꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯡꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯦ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯍꯤ 10 ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯣꯡꯐꯝꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯁꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯁꯨ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯐꯨꯗꯤꯟꯗ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯝꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯨꯝꯕꯤ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯨꯝꯕꯤꯗꯧꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯁꯦ ꯆꯪꯅ ꯁꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯣꯜꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯑꯟꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯜꯄꯣꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ ꯀꯥꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯗꯣꯜꯐꯤꯟ ꯕꯤꯆꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯦꯔꯦꯁꯥ ꯑꯟꯇꯤ ꯑꯁꯨꯔꯥ ꯑꯟꯇꯤ
ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯜꯄꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯜꯄꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯜꯄꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯈꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯝꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯜꯄꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯀꯧꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯁꯤꯔꯨꯁꯣꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯜꯄꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥ ꯍꯦꯛꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯜꯄꯣꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯨꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯚꯤꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯜꯄꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯜꯄꯣꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯐꯖꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯅꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ